Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абонӕн. Абон республикӕ ӕртӕ ведомствӕйыл сыххӕст фӕйнӕ 30 азы. 1991 азы 28 майы арӕзт ӕрцыдысты Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад, Паддзахадон ӕдасдзинады комитет ӕмӕ Мыхуыр ӕмӕ информацийы комитет. Уыдон сырӕзты фӕдыл уынаффӕ хаст ӕрцыд нӕ республикӕйы Уӕлдӕр Советы сессийы. Ацы ведомствӕты коллективтӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, уыдон стыр хайбавӕрд кӕй бахастой республикӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. 30 азы размӕ Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сырӕзты рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны нӕ уыд профессионалон дипломаттӕ. Уыцы рӕстӕджы ам куыстой интеллигенцийы ӕвзонг минӕвӕрттӕ ӕмӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ архайдтой хӕдбардзинады фӕдыл нӕ адӕмы бартӕ бахъахъхъӕныныл. 30 азы размӕ нӕ республикӕйӕн уыд ахсджиаг историон рӕстӕг, уымӕн ӕмӕ уӕд ӕвӕрд ӕрцыд бындур нӕ паддзахадӕн. Нӕ адӕмы раз лӕууыдысты ахӕм хӕстӕ, кӕцытимӕ баст уыдысты райгуырӕн бӕстӕйы хъысмӕт, уымӕн йӕ фидӕн. Уӕд 12 ӕмӕ 29 майы Цхинвалы уагъд ӕрцыдысты Уӕлдӕр Советы историон сесситӕ. Расидтӕуыд хӕдбардзинад ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд паддзахадон ӕмӕ хицауады органтӕ саразын, кӕцытӕн сӕ бон уыдаид республикӕйы дарддӕры райрӕзты фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын. Сессийы райстӕуыд уынаффӕ хицауады органты сырӕзты фӕдыл ӕмӕ уыдонимӕ хицауады структурӕйы фӕзынд ӕддагон бастдзинӕдты министрад дӕр. В один день были образованы несколько важных государственных органов. Среди них Министерство иностранных дел, Комитет государственной безопасности и Комитет информации и печати. Я хочу воспользоваться этой возможностью, чтобы поздравить юбиляров, это 30 лет прошло уже, поздравить и сотрудников Комитета государственной безопасности, поздравить сотрудников Комитета информации и печати, всех, кто причастен к работе. И, конечно же, я хочу поздравить своих коллег, всех сотрудников Центрального аппарата Министерства иностранных дел, поздравить всех сотрудников наших загранучреждений. Дунемӕ ирон адӕмы рӕстаг хъӕлӕс куы нӕма хъуыст, уыцы рӕстӕджы ӕддагполитикон ведомствойы фыццаградон хӕс уыд дунейы ӕхсӕнадмӕ рӕстдзинад фӕхӕццӕ кӕнын, гуырдзиаг неонацисты сырдон миты тыххӕй радзурын, кӕцытӕ архайдтой ирон адӕмы скуынӕг кӕныныл, уыдон ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ кӕй сты, сӕрибардзинады ӕмӕ хӕдбардзинады фӕндаг кӕй равзӕрстой, уый тыххӕй. Важна работа других органов государственной власти Республики Южная Осетия. Министерство иностранных дел занимается очень специфической работой. Мы защищаем интересы нашей страны на дальних подступах. Мы ведем переписку, мы ведем дипломатические отношения с теми странами, которые признали нашу независимость. И наши представители находятся во многих странах. Августы хӕсты ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны фӕстӕ дипломатон ахастытӕ сфидар сты бирӕ бӕстӕтимӕ. Ӕппӕт ацы азты нӕ ӕддагполитикон ведомство активонӕй кусы ӕмӕ хӕс кӕны сӕрмагонд программӕтӕ Паддзахад Аланийы фӕдыл информаци парахат кӕнын ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ бастдзинӕдтӕ саразыныл. Больше была узнаваема наша республика, чтобы все больше и больше людей в мире знали, что существует такая страна, и она занимается укреплением своей государственности, занимается тем, что развивается и экономически, и в культурном плане. Очень важные, вот я сейчас хочу обратить ваше внимание на то, что очень важная программа у нас последние 5 лет проходит в Европе. Каждый раз летом в Европе проходят Дни культуры Осетии. Наши художники, наши ученые, они ездят в Европу, там бывают большие выставки, вернисажи, очень большой интерес к ним проявляется. Ныры вазыгджын рӕстӕджы ӕхсӕнадӕмон ӕдасдзинадӕн тӕссаг куы у, уӕд дипломатты раз лӕууы ахсджиаг хӕстӕ. Уыимӕ иумӕ нӕ хуссайраг сыхӕгтӕ уӕддӕр нӕ сӕттынц, нӕ уынынц абоны реалитӕ ӕмӕ сын хъусӕм сӕ ӕнӕсӕрфат куырдиӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ дипломаттӕ алы хатт дӕр цӕттӕ сты уыдонӕн дипломатон ӕвзагыл карзӕй дзуапп дӕттынмӕ. Плитиана Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. Нӕуӕдзӕм азты Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны алыварс цы информацион блокадӕ сырӕзт, уый атоныны нысанӕн арӕзт ӕрцыд Мыхуыр ӕмӕ информацийы комитет. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ ведомство бирӕ сарӕзта дунейӕн рӕстдзинад фехъусын кӕныны хъуыддаджы. 1992 аз республикӕйы уӕззау рӕстӕг Гуырдзыстоны агрессийы хӕст, блокада. Уӕды рӕстӕджы рахастӕуыд информаци ӕмӕ мыхуыры министрад саразыны уынаффӕ. Уымӕн фыццаджыдӕр йӕ нысан уыд республикӕйӕн хъысмӕт скъуыддзаг кӕныны рӕстӕджы иумиаг информацион политикӕ аразын. Ног саразгӕ ведомствойы сӕргъ слӕууыд Коцты Станислав. Сегодня я у него была в гостях, мы с ним пообщались, он вспоминал первые дни, как создавался комитет. Вы знаете, это так трогательно, когда люди работали на полном энтузиазме. Они просто все понимали, их всех объединяла только одна забота, идеологическая составляющая и необходимость прорыва информационной блокады, в которой находилась Южная Осетия 30 лет тому назад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, министрады ӕвиппайды арӕзт не рцыд, официалон ӕгъдауӕй сфидар кӕныны размӕ 3 азы цыд информацион хӕст сыхаг знагиуӕггӕнӕг бӕстӕимӕ. Тогда значение и важность информации заключались в том, чтобы убрать все вот эту стену непонимания и довести до всего мира, до мировой общественности, до руководства Российской Федерации тогда о тех ужасах, которые происходили здесь. Министрады сырӕзтӕн бындур чи ӕвӕрдта, ӕхстыты бын информаци мургай чи ӕмбырд кодта, уыдон нӕмттӕ сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцӕудзысты нӕ журналистикӕйы историйы. Большую работу проводили и сам Станислав Яковлевич, и Василий Гаглоев, и Володя Алборов, и Константин Алборов, и много-много людей, наших граждан скромных, которые стояли тогда у истоков сознания. То есть Министерство информации и печати тогда носило очень-очень важный фактор, то есть если наши защитники, ополченцы, они стояли на рубежах, на границах Южной Осетии, защищали фронт вооруженный, то информационный фронт, он, конечно, нес в себе не менее важную составляющую. Уыдон архайдтой, цӕмӕй гуырдзиаг лӕгмартӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл цы фыдмитӕ кӕнынц, уый базоной ӕнӕхъӕн дуне, ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кодта. Информацион блокадӕ атонынмӕ уыдонӕн сӕ хайбавӕрдӕн зын саргъгӕнӕн у. В те годы Комитет информации и печати смог принять 2500 корреспондентов из более чем 50 стран. Вот это все рассказывал Станислав Яковлевич, я его слушала, и он говорил, когда мы купили первый ксерокс, и когда у нас появилась возможность отправлять факсы через телефон, мы вообще считали себя, в общем, это было чем-то невероятным. То есть если сегодня мы можем просто одним кликом пальца на наш телефон, гаджет, неважно на что, получить доступ к информации, точно так же распространить эту информацию там, через соцсети, через телеграм-каналы, просто не выходя из своей квартиры, то тогда люди рисковали своими жизнями, чтобы под обстрелами, без света, без телефонной связи зачастую, пока собрать информацию, все вместе. И трижды в день они давали сводку в Северную Осетию. Абон ацы ведомствойы къухдариуӕгады бын сты газеттӕ «Хурзӕрин», «Республикӕ», «Южная Осетия», журнал «Фидиуӕг», информацион агентад «Рес», мыхуыры хӕдзар ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Йӕ сӕргъ та лӕууы ӕвзонг журналист Хъотайты Мария. С праздником всех причастных к созданию Комитета информации и печати, точнее Министерства информации и печати в 1992 году. С праздником всех, всем я желаю здоровья, в первую очередь оставаться честными с самим собой, не предавать свою профессию никогда. Это очень, очень священная профессия. Вот после врача, я считаю, самая такая профессия. Вот не имеют права привирать священники и журналисты. Это очень важно. Нӕ рӕстӕджы информаци ӕмӕ мыхуыры комитет кусы уӕхскуӕзӕй. Журналисттӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй хъахъхъӕной ӕмӕ ӕвдисой нӕ республикӕйы социалон-экономикон архайд, дунейӕн хъусын кӕной, цы хабӕрттӕ нӕм цӕуы ӕмӕ нӕ адӕм цы аудинӕгтӕй цӕрынц, ӕппӕт уыдӕттӕ. Биазырты Стелла, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Абон президент Гаглойты Алан сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта арӕнхъахъхъӕнджытӕн дӕр, загъта сын фидар ӕнӕниздзинад, профессионалон ӕнтыстытӕ ӕмӕ сабырады фӕндиӕгтӕ. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафыста барамынд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн Уӕрӕсейы ӕмбӕстагдзинад фӕхуымӕтӕгдӕргонд хуызы райсыны тыххӕй закъон сратификаци кӕнын. Уый тыххӕй хъусын кӕны Кремлы барадон информацийы официалон портал. Бадзырд йӕ тыхы бацӕудзӕн дыууӕ бӕстӕ кӕрӕдзийӕн ратификацион грамотатӕ куы радтой, уый фӕстӕ. Медиацентр Иры тауагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Ацы хатт та йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны 1912 азы ӕрцӕугӕ хабӕрттыл ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдоныл. Тымбыл фынджы организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой 1912 азы ӕрцӕугӕ хабӕрттыл, 100 азы фӕстӕ Ирыстоны цы фӕивта, не хсӕнад абон цы уавӕры ис, ӕппӕт уыдӕттыл. 1912 азы 2 апрелы Гуырдзыстоны Советон Социалистон Республикӕйы сконды арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны автономон област. Уыимӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, уымӕй размӕ тох цыд, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй иу республикӕ ӕмӕ бацӕуой Уӕрӕсейы скондмӕ, фӕлӕ дзы хорзӕй ницы рауад. До этого была, надо обязательно сказать, огромная борьба, которая, к сожалению, не увенчалась успехом о создании. Идея была создать объединенную Северо- и Юго-Осетинскую республику пока в составе Российской Федерации. Были даже, я приведу вам слова Сталина о преобразовании Юго-Осетинской, объединенной Юго-Осетии и Северной Осетии в составе Российской Федерации как республики. То есть даже была идея создать Осетинскую республику на уровне, то есть должно было быть не 15 республик, а 16, если считать вот это предложение Сталина. Растай, потом история прошла не так, как бы нам всем хотелось. Между Микояном и Сталиным был такой разговор, на котором они пришли к выводу, причем включение объединенной Осетии, Северной и Южной Осетии в составе Российской Федерации. То есть дискуссии шли, и были еще слова Сталина о том, что Южная Осетия и Северная Осетия и могут претендовать на создание республики, союзной республики. Но потом, к сожалению, произошло непредвиденное. Они стали опасаться Орджоникидзе. Если мы дадим вот этот повод национальному осетинскому национальному образованию достичь уровня союзной республики, то по ней пойдут другие образования также. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, 100 азы фӕстӕ нӕ адӕмы хъайтардзинады фӕрцы абон мах цӕрӕм сӕрибар республикӕйы, ис нын нӕхи парламент ӕмӕ конституци. Уӕрӕсейы Федераци нын банымадта нӕ хӕдбардзинад ӕмӕ абон стӕм размӕцӕуӕг паддзахад. Транскамы фӕндаджы проект аразӕг Гаглойты Рутены хъӕбулы хъӕбул Гаглойты Белла бацӕттӕ кодта доклад нӕ раздӕры автономон областы сырӕзты къахдзӕфты фӕдыл, цӕмӕн ӕмӕ куыд сырӕзт, уыдӕтты тыххӕй. Тымбыл фынджы рӕстӕджы ма дзырдӕуыд нӕ паддзахадон арӕнты фӕдыл дӕр. Бавдыст ӕрцыд сӕрмагонд карта, кӕцы арӕзт ӕрцыд 1912 азы Хуссар Ирыстоны автономон областы сырӕзты декреты бындурыл. У Грузии были другие планы. 1918 год она решает объявить о своей независимости и обратилась с этой просьбой к Германии, то есть поддержать вот ее независимость. Ну, для того, чтобы поддержать независимость, ей надо было указать границу. И вот впервые Грузия уже ясно показывает свои притязания на южную часть Осетии, именно на земли компактного проживания Осетии. Но, естественно, Национальный совет с этим согласиться не мог бы. И первое, что они делают, они стараются политически урегулировать этот вопрос и не допустить эксцессов. Есть такой секретный документ, к сожалению, вот мало кто к нему обращался. Это заседание Крестьянский рабочий союз во главе с Кулумбековым Георгием Росебовичем. И вот те, которые знакомы с советской историографией, с книгами, которые выходили до 80-х, хорошо помнят его роль. Он герой, человек, который поднял мартовское восстание и так далее и тому подобное. Но если вы обратите внимание на заседание, то есть такая фраза, звучит от Плиева Харитона. Это бывший фронтовой офицер, только-только вернулся с Первой мировой войны, прекрасно знаком с военным делом. И вот он его предостерегает. То есть неподготовленное население Безоружная, без возможности отступать, не может поднять какое-либо восстание и завершить его. 21 года, декабря, значит, уди заседание комиссии Цхинвала. Каше, значит, этот граница оскотчакутуй кавелта хумашау. 21 года феста реально костасте на почти письмо тафасенч, значит, статус на даттенч, специальный протокол таджиис, кост каненч, значит, Москва мадар, что не хаст каненч са нахос на вифаста, значит, бошат такой проект декрета об образовании автономной области. На уже проект декрета уди на основе, значит, 21 года описание уди границы Юго-Осетии, хавуше основа. Меморандум о границах Юго-Осетии, это было, значит, 92 года. Автофести. Границы Южной Осетии были впервые законно оформлены декретом 1022 года в пределах Юго-Осетинской автономной области, преобразованной в 1991 году в республику согласно волеизъявления 72% избирателей. Ерма 92 озай фастама изменения шли. Значит, получается, что декрет это юридически преобразованный, но больше стан хавиу. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзаджы кафедрӕйы доцент Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты кусӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты ӕртӕ ӕрсидты депутат Дзиццойты Юри лӕмбынӕг ӕрдзырдта нӕ паддзахады арӕнты фӕдыл. Къамис саразын хъӕуы. Мӕнӕ хеныр устаты лӕппу куыд бакодта, нӕ разы нын куы рӕвӕрой мӕнӕ афтӕ гӕххӕттытӕ къамис, уӕд мах дӕр фенджыстӕм, мах дӕр сразы уыдзыстӕм. Мӕнӕ хасарӕнтӕ. Ӕз мӕхӕдӕг ссардтон ӕнудӕсӕм ӕнусы, ортӕ выпискӕтӕ мӕм хӕдзары ис, ӕнудӕсӕм ӕнусы, сӕ уый афтӕ бӕстон нӕу мӕнӕ дӕ куыд равдыстай. Мӕ уым афтӕ ис. Граница между Южной Осетией и Грузией, она проходит по границе леса. Где там граница, где там лес вообще, и где там граница этого леса? С этой границы леса может меняться от Чардынч, но там есть один важный момент. Граница между Южной Осетией и Грузией. То есть это вам уже не то, что они придумали, что большевики вас назвали Южной Осетией, они вам определили границу, и он стоял Дзиццойты Юри бузныг загъта тымбыл фынджы организатортӕн ӕмӕ йӕ хайадисджытӕн ахӕм ахсджиаг темӕйыл кӕй ӕруынаффӕ кодтой ӕмӕ ахӕм цымыдисон докладтӕ кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Отаты Алена, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъдабон. Республикон комплексон спортивон скъолайы сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой ӕвзонг дзюдоисттӕ. Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕвзӕнгты хсӕн республикӕйы чемпионат дзюдойӕ. Хайад дзы райстой 70 спортсменӕй фылдӕр. Майдантыл тох кодтой республикӕйы 4 районы ӕмӕ столицӕйы минӕвӕрттӕ. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта дзюдойы федерацийы президент, парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Инал. Уый куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ерысты хайад исынц ахӕм дзюдоисттӕ дӕр, кӕцытӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц уӕрӕсейаг ерысты. Хъыгагӕн, дзюдойы ерыстӕ республикӕйы арӕх нӕ сӕмбӕлы. Уый размӕ кӕд ӕз иу хатт ауагътам, кӕнӕ дыууӕ-ӕртӕ хатты уже зынтӕй вӕййы. Фӕлӕ амӕй фӕстӕмӕ чун сраст кӕнын хъӕуы уыцы хъуыддаг, цӕмӕй хотя бы дыууӕ-ӕртӕ хатты азы мидӕг соревновани. Афтӕ тоджы ис се хсӕн ис бынтон ахӕмтӕ, кӕдон фыццаг хатт выступать кӕнынц, ис ахӕмтӕ, кӕдонӕн ис ӕнтыстытӕ за пределами республикимӕ, ам нӕхи республикӕмӕ дӕр. Мӕ хорз у, цӕмӕй фылдӕр ерыстӕ ӕмӕ опыт набират кӕной. Ӕмӕ ацы рӕсугъд спорт цӕмӕй фылдӕр внимание уа. Спортивон бӕрӕгбоны цытӕн ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты спорты хуызты размӕцыды хайады сӕргълӕууӕг Тыбылты Чермен. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы ерысты бӕрӕг цӕудзысты иууыл цӕттӕдӕр спортсментӕ, кӕцытӕ уый фӕстӕ алыхуызон ерысты хъахъхъӕндзысты нӕ республикӕйы спортивон кад. Первенство республики проводится ежегодно. среди всех возрастных категорий, которые представлены. Данное первенство проводится среди юношей и младших юношей. Цель преследуется только одна – формирование сборной команды Республики Южная Осетия для последующего выезда на первенство Республики РСУ-Алания, Северокавказского федерального округа и первенство России. Дети готовы, заранее были все оповещены, тренера, все знали, что первенство республики будет проводиться, все готовились именно целенаправленно для того, чтобы достойно представить свои школы. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 11. Дзауы районы ивгӕ сӕст, бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 10. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст, бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 13. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 27 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.